Mega to, Pak, pura pudangai. Kedai, iko jokka ka pesta iya na dega to bati-bati ka de usolo. De langsung usolo iya. Narekko jokka bola bottingnge na dega to bati-bati ka, de usolo. Jadi tengngerangngi. Melo mappabbottingnge bati-bati lalo tauwe. Namo de tissengngi, olli to tama. Makalale ladde tu sedding narekko to loni tama na dega bati-batiki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. العاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، غرا محجلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. والشفع والوتر. والليل إذا يسر. صدق الله العظيم. Hadirin dan hadirat, jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, idi maneng engki hadir, dena gaga pada upe'ta. Dena gaga pada upe'ta idi maneng, nasaba engkaki rattei salah satu bulan yang mulia, kemudian hari yang mulia. Bulan yang mulia, bulan Zulhijjah. Hari yang mulia, iyanaritu tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Iyena yasengnge hari-hari yang mulia. Iyanaro sabana engkaki sitinaja ladde pada sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka kesempatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala, engka wettu nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk beribadah, pakanjaki pakkasiwiatta dalam bulan yang mulia ini, kemudian hari-hari yang mulia ini. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Makkedai Puang Allah Ta'ala ilalenna Al-Quran malebbie, "Wal fajri," demi waktu subuh. "Walayalin asyr," demi malam hari yang ke-10. "Wasyaf'i wal watar," demi bilangan genap dan bilangan ganjil. Jadi tellu, wekka tellu koe, semuanya nattanroangngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda anre gurutta patafsiriwe, agi-agi nengka werekkada nattanroang Puang Allah Ta'ala, berarti itu agaga itu engka ise'na makadde. Engka ise'na masoli. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal fajri," demi waktu fajar. Demi waktu subuh. Aga ise'na iyaro? Sininna engkae assitaggattungenna sibawa subuhe, pakkasuwiyang subuhe, luar biasa appalanna. Uwalengngi contoh. Narekko engka tau, tette siaga tau tona? Tette siaga kira-kira tau tona? Jangan empat lah, rata-rata. Ya. Narekko engka tau moto tette eppa, wettunna moto, malai wae jenne, nainappa massempajang. Pura massempajang, engka werekkada napau. Nah, werekkada aga ro? Iyanaritu astagfirullah. Napamegaiwi istighfarna. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yarega astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Napamegaiwi kalimat-kalimat pengampunannya, melo addampeng ko Puang Allah Ta'ala. Narekko engka to makkoro modele'na, modele'na ro, sebelum subuh, maka iyanatu yaseng tau depa namate, tuo mopi, engka mopi pinrengngi nyawa ri Puang Allah Ta'ala. Neka engkani tanra-tanra ko alena to lise suruga. Iya. To lise suruga itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar." Lima narampe Puang Allah Ta'ala koe, semuanya tanda-tanda penghuni surga. Depa namate, talleni ko lino ye. Nappitangi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iyena atakku ye, tanda-tanda to lise suruga." Lima di antaranya ini adalah wal mustaghfirina bil ashar. Engka mello addampeng, napamegai istighfarna wettunna waktu sahur. Tega naseng wettu sahur? Cedde wettu sebelum subuh. Ya. Jadi kira-kira sitengnga jang atau siperempat jang sebelum subuh. Oleh karena itulah, jangan lewatkan kesempatan ini. Jangan lewatkan. Magai luar biasa faedana ri sesena Puang Allah Ta'ala. Apalagi sempajang subuhta, dua rakang unna ipegau, dua rakang sempajang sunna tapegau sebelum subuh, lebbi mega angkena naiya lino lollo lise. Iku makkedaki, siaga je ellinna galungnge makkakue seddi to? Siaga ellinna galungnge makkakue seddi to? 1 miliar di? Engka okko Baranti, 5 hari yang lalu, gede engka tau melo balu galunna, 40 are. Makkeda, siaga ellinna ro 40 are? Kada, 400 juta. 400. Berarti ku seddi to? 1 miliar, ya. 1 hetto, 1 miliar. Nappi 1 hetto, ya. Ku 2 ni hetto. Na engka to ku Pangkajene, ya. Engka to ku Sidrap, ya. Lebbi ni 100 hetto galunna. Lebbi 100 hetto galunna. Engka to koe Sidrap e. Macawe ni 200 hetto galunna. Ye. Sogi parodi. Narekko 1 hetto, siaga je naro? 1 miliar. Eko 100 hetto? Makanja rekenna. Ya, makanja rekenna. Sogi parodi. Sogi paro. Tapi engka mopa cau sogi. Engka mopa cau sogi. Niga cau sogi? To engke massempajang subuh, iyo subuh e. Napegau'i duanraka yolona subuh. Jangangka siddi eto, jangangka 100 eto, jangangka 200 eto, siddi lino. Matanre mopi angkana duanraka napegau'. Jaji tabe idi maneng ki hadir, idi maneng natu to sogina manengngi Puang Allah Ta'ala. To sogina manengngi Puang Allah Ta'ala. Jaji engka ro sere'na esso. Magi joro kasi iya narekko mappale'ka. Tenre-tenreni lemaku melo doang. Na de' natarima Puang Allah Ta'ala elo doakku. Kada aga meme tellau. De'pa kasi pasagenaiyangnga dalle'ku. Aga meme tellero dallero naseng dui. Kako meloki dalle dui. Tabe, ipudangi ro makkada, iyenatu narekko tenre-tenreni matta melo doang, marellauki ri Puang Allah Ta'ala, iyenatu dalle tu. Iyanatu dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala tu. Narekko maringang ajeta, pole ri bolata nalao ri masiji, maringang ajeta, yakka ajeta, iyanatu dallena itu. Dallena itu. Narekko massempajang subuh ki onnangnge, ipakanjaki sempajatta, apalagi narekko massempajang sunna dua rakaat, iyanatu dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala tu. Jaji aja lalo makkeda, melloka je dalle e, melloka dui mega e. Magi de narengngi Puang Allah Ta'ala, engka dalle yase'pi na iye dui e. Yase'pi, aga ero? Iyanaritu malomo maringeng watakkaleta beribadah ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, idi manengngi, dena gaga pada upe'. Makkeda karena dalam pembukaan saya tadi, idi'na to mupe' ladde. Apalagi, ini. Apalagi. Yang kedua, nattanro Puang Allah Ta'ala nai, iyanaritu walayalin asyar. Agero walayalin asyar? Iyanaritu 10 terakhir bulan suci Ramadan. Wettunna labe Ramalang nai. 2 bulan yang lalu. 10 terakhir bulan suci Ramadan, nattanroangngi Puang Allah Ta'ala koro magai. Engka koro malam Lailatul Qadar. Jaji narekko wettunna Ramalang biasa maddojaki, setiap malam-malam ganjil, wettunna Ramalang, tuli maddojaki, magai, isappai malam-malam Lailatul Qadar. Sekarang ini, sekarang 10 pertama bulan Zulhijjah. Aine, 10 pertama bulan Zulhijjah, nattanroangngi Puang Allah Ta'ala, magi okkoni e, napenre Puang Allah Ta'ala angke'na sininna amala'ta. Bennengnge anu balu-balu, bennengnge anu balu-balu. Iye makkekkue mappammula tanggala 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah, bennengnge balu-balu, menre 10 kali lipa maneng gagae. Siaga je ellinna bale makkekkue? Siaga ellinna bale? Ya, 50 sebbu di. 50 sebbu siddi. Ya, bettuanna bale kanja'na ero. Narekko makkekkue, iye makkekkue, 500 sebbu ellinna bale. Jadi, siagani persen enre'na ro? Siagani persen? 500%. 500 sebbu ellinna makkekkue. Onro solina makkekkue. Onro solina amala ipegau makkekkue. Engka narampe Nabitta makkeda, narekko engka to mappuasa, tanggal 1 mappuasa, tanggala 2 si mappuasa, lettu tanggala 7, maka angke'na iyaro amalana ro, iyaro puasana ro, pada narekko mappuasa sitaung. Jadi, hari pertama puasa sitaung, hari kedua sitaussi, hari ketiga mappuasa sitaussi. Jadi, narekko mappuasai tanggal 1 sampai tanggal 7, pada narekko mappuasai 7 taung ittana. Luar biasa ni appalanai. Magi napenre Puang Allah Ta'ala angke'na amalata. Napi puasa ero, de'pi gaga sikkiri'na. De'pi gaga sumbangatta. Jadi tabe makkekkue, Sitongenna makkekkewe, iyena wettu-wettu makanja laddeki massumbangnge. Yang sebelum-sebelumnya mungkin ta 5000, yang biasa 5000, penre-penre makkekkewe. Penre-penre sumbangatta, magai ipenre tu angkena. Ipenre angkena. Ye. Apalagi baca Quratta. Makanya mega sahabat makkekkewe, nakkata-kataiwi mappamula hari pertama bulan Zulhijjah, lettu matu allepperengnge, nakkata-kataiwi diprogramkan. Pura memenni narencana, meloka patemmu akorakku. Melo patemmu akoranna, ye, tanggal 1 sampai tanggal 10. Jadi siruntuka wenni ro, makkeda iyena berarti esso aga wenni? Yang hari Rabu, ya. Essona Raba siruntuka, makkeda makkekkewe, lettu'ni ya baca Quraku juz 14. Juz 14 ni nabaca, essona Araba, hari kasiaga ro? Hari kedua. Jadi, nappi hari kedua, 10 ni pa juz nabaca. Siaga tosi juz tabaca di makkekkewe? Depa gaga. Ya. Usahakangngi engka juzna. Kada de je ulle ya. 30 juz, makkeda telluna juz. Telluna juz. Namu itu tellu juz tadi mega to. Ada siddina juz. Eko seddi juz berarti sialampa ero. 20 halaman, 10 mi lampana. Kada namu itu siddi juz. Marejji-rejji to sedding. Sitengnga juz. Sitengnga juzna tabaca. Yang penting engka juzna. Ya, engka juzna, sitengnga juzna tabaca. Ya. Aja na napakurang ero, aja na kurang. Paku yawana ero, siperempat juz bani. Eko bandike, berarti siparapa bani, de nakkalipu. Ya. Oleh karena itulah, tausahakan ye. Ilalenna tanggal 1 sampai tanggal 10 engka programta mangaji. Engka programta. Iya. Engka programta mangaji. Namo cedde mana? Yang penting engka tabaca. Iya. Narekko de tulle patemmai. Iya. Agapi programta makanja ye? Adalah program untuk memperbanyak salat-salat sunat. Sempajang sunnata tapamegai. Tapamegaiwi sempajang sunnata. Magai masoli angkena sempajang sunnata makkekkewe. Apalagi sempajang parelluta. Sempajang sunna lagi ipenre angkena, apalagi sempajang parelluta. Nah, makanya mulai hari pertama, mulai pertama itu saya sudah sampaikan bahwa iya makko tattongeng-tongengi, tapenre semangatta. Tapenre semangatta untuk beribadah. Terutama ini, iyanaritu puasa-puasa sunnata. Hari pertama, narekko engka to mappuasa sunnah hari pertama yang lalu, essona Salasa, angkena iro, angkena ro sempajang sunnata ro tapegau yang satu hari itu, melo yaddampengeng maneng sininna dosata. Luar biasa, ye. Melo Puang Allah Ta'ala maddampengeng manengngi sininna dosata narekko engkaki mappuasa hari pertama. Hari siaga ni makkekkewe? Salasa, Rabu, Kamis. Berarti hari keempat ni di? Ya, hari keempat ni makkekkewe. Salasa, Rabu, Kamis, Jumat. Salasa, Rabu, Kamis, Jumat, hari keempat. Narekko tosi hari kedua, itosi hari kedua, makkeda nigi-nigi tau mappuasa hari kedua, padai narekko makkasiangngi sitaung ettana. Padai narekko massempajang tuttui sitaung ettana. De nengka, de gaga dosa napegau selama 1 tahun. Angkana ero puasata ro. Puasa yang ketiga, hari ketiga, makkeda nigi tu mappuasa iwenni, iwenni, itarima doanna tauwe. Jadi, narekko engka tau mappuasa iwenni tu nello doang, itarima doanna. Ya. Hari keempat, hari ini, ya. Nigi-nigi tau mappuasa essoe, hari keempat, Iyanaritu makkeda Nabitta, "Nafallahu anhu al-ya'sa wal faqra. Fakana yaumul qiyamati ma'as safaratil bararah." Nigi-nigi to mappuasa essoe, ripassalama ri Puang Allah Ta'ala pole ri perri nennia apakkerekengnge. Aga yaseng pakkere? Melo manre na degaga. Ya. Laingngi tu kasi-asi, laingngi pakkere. Isengnge pakkere melo manre na degaga. Itosi ko kasi-asi, engka mo duina, engka gajinna aga, demi nagenna. Ya, engka jama-jamanna, demi nagenna. 1 juta gajinna siuleng, tapi 12 sibola. Genna ga kira-kira ero? Iyana riaseng misking. Misking asenna ero. Itosi narekko fakir, pakkere, de metto kasi gaga jama-jamanna. Degaga. Pokokna degaga. Ya. Degaga jama-jamanna. Ya. Jadi pakkere. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, jadi narekko engka tau mappuasa, mappuasa hari ini, napassalama'ki Puang Allah Ta'ala pole riasengnge perri, apalagi apakkerekeng. Ya. Perri sibawa apakkerekeng. Untuk besok, hari kelima. Ya. Aga tosi hari kelima? Makkeda Nabitta, "Wal yaumul khamisul yaumul ladzi wulida fi Musa alaihissalam." Yero esso kelima, yenaro hari kelahiran Nabi Musa alaihissalam. Ajajingenna Nabi Musa hari kelima. Hari kelima Zulhijjah. Makkeda Nabitta, "Man shama dzalikal yaum," nigi-nigi to mappuasa hari kelima, hari kelima, maka makkeda Nabitta, "Bari'um minan nifaqi au min adzabil qabri." Ipassalamai pole riasengnge sipa amunafekeng nennia paccalla kuburu. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala pole riasengnge paccalla kuburu nennia amunafekeng. Luar biasa ini. Biasa nanti engkalinga. Maka dari ko mate tauwe, ini manengnge keluargata yang sudah meninggal ini, sekarang ini berada di alam barzah. Okkoro alam barzah, dua napeneddingi tauwe. Narekko deni panyameng-nyameng, lai callai. Dua koro, narekko de nipanrasa-rasa, manyameng-nyamengngi. Meloki sarekkoammengngi manyameng-nyamengngi ilalenna kuburu'ta. Salah satu melo pegau amalang, iyanaritu berpuasa pada hari kelima. Iyanae melo yakkatte-kattai, idi maneng ki hadir, mudah-mudahan kita bisa lakukan ini untuk amalan berpuasa ini. Sekarang hari keenam. Nigi-nigi to mappuasa hari keenam. Esso aga matero? Hari Ahad. Ya, hari Ahad. Wal yaumus sadis al yaumul ladzi fatahallahu ta'ala li nabihi fil khairah. Okkoro matu hari keenam, natimpai Puang Allah Ta'ala okko nabinna sininna yasengnge deceng. Ya. Man shamahu, nigi-nigi to mappuasa hari keenam, yanzurullahu ilaihi birrahmah. Natangngaki matu Puang Allah Ta'ala, natangngaki okko lino, natangngaki okko are, nasaba attangnga pammase. Natangngaki Puang Allah Ta'ala tangnga pammase. Magi nakkeda narampe Nabitta ye? Nasaba engka tau matu de nitangnga ri Puang Allah Ta'ala. De nibati-bati ko Puang Allah Ta'ala. De nijampangi ri Puang Allah Ta'ala. De nijampangi. Biasaki lo bolana tauwe matto pole di? Biasaki. Narekko loki matto pole ko bola tauwe, tudanni na de nabati-batiki punna bola. Maga perasatta? Majadi? Ya, maja perasatta. Engkaro sahaba sisenna lo pestae, mappamula ro saliweng melo tama pestae, melo tama pestae, degaga to mewa ada. Iyaro panjempu'e sibuk maneng ma-HP. Jadi tama ku pestae, degaga bati-batingi. Degaga bati-bating. Yesi naita, De' jaga naissengngi. De' to ka bati-bati. De' gaga tasuro tama. Aga napengau? Jadi upunai makkeda aga natapengau? Makkeda tama bawa celleng. Makkeda menre'ki majjama, kade menre' mabbakka ase lalo, nampaka lisu. De' kade taleppang, kade uleppang. De' uleppang, magai. Makalae naseng perasaanku. De' gaga to bati-batika. Jadi, di mana narekko mappegauki, bajana sai mappegauki, iyero engke tapatudang okkoro panjampu tamue, to engke macca duppa to pole. Duppa to pole. Iko macca tu duppa to pole tai, nappi mangolo, tamaki, tamaki. Namo de' tissengngi, tolli to tama. Namo de' tissengngi. Apalagi narekko majjasa memang ni. Magai. Mega to, Pak, pura pudangai. Kedai, iko jokka ka pesta iya na de' gato bati-bati ka de' usolo. De' langsung usolo iya. Narekko jokka bola bottingnge, na de' gato bati-batika, de' usolo. Jadi tengngerangngi. Melo mappabbottingnge, bati-bati lalo tauwe. Namo de' tissengngi, olli to tama. Makalale ladde tu sedding narekko to loni tama na de'ga bati-batiki. Ya makkoro di. Engka meto tu yaseng to macca mappatudang. Macca mappatudang. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, matu ye, hari keenam, narekko mappuasaki koro, natangngaki Puang Allah Ta'ala attanga pammase. Namaseki Puang Allah Ta'ala. Yang keenam, yang ketujuh. Yang ketujuh. Nigi-nigi to mappuasa matu hari ketujuh, esso aga natuju ro? Hari Senin, ya. Wal yaumus sabi, al yaumul ladzi yughlaqu fihi abwabu jahannama. Yenaro matu hari ketujuh, laitutui babanna ranaka jahannama. Wala tuftahu hatta tamdi ayyamul asyri. De' nitimpa iro babanna jahannama, kecuali nanti naliwepi hari ke-10. Ya. Makkeda Nabitta, "Man sama aghlaqallahu anhu salasina baba minal usri." Nigi-nigi to mappuasa hari ketujuh, laitutui 30 pintunna aru perrie. Ye, anu mapeddi-peddie, ye, anu sussa-sussae. Nennia laitimpakengngi 30 babanna anu mallomo-lomoe. Ye, sininna anu mallomo-lomoe natimpakeng manengngi Puang Allah Ta'ala. Narekko mappuasaki hari ketujuh matu. Magi luar biasa. Magi okko lino ye, biasaki engka taruntu toli masussa pappeneddinna. Nanti siruntu toli sussa mani. Lasa sussa, lasa sussa. Nato siruntu tappa lasana napau. Biasaki runtu makkoro di. Nato siruntu tappa, engka si jero mello dia wijakku. We, malasa si kaje. De' nakena manyameng rita. Yena yasengnge, de' nakena salai sussa. De' nakena macawa-cawa. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya hari kedelapan. Ya, berarti hari tarwiyah senna. Yaitu hari kedelapan, hari tarwiyah senna. Magi naseng hari tarwiyah? Okkoniro ipannippi Nabi Ibrahima untuk gere anana. Hari tarwiyah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wal yaumus samin al yaumul ladzi yusamma al yaumut tarwiyah." Dinamakan hari kedelapan itu hari tarwiyah. Man shamahu, nigi-nigi to mappuasa hari tarwiyah, utiya minal ajri ma la ya'lamuhu illallah ta'ala. Iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. De'gaga missengngi kecuali Puang Allah Ta'ala. Onro egana deceng lengngi. Ya. Onro egana appalang deceng rengngi, de'gaga missengngi kecuali Puang Allah Ta'ala. Hari tarwiyah. Makanya, biasa ni napalettukangi gurutta iya. Makkeda bennengnge, engka tau liwe' sibukna, tanggal 1 sibuk, 2 sibuk, 3 sibuk, bettuanna toli engka kesibukanna. Ya. Toli engka kesibukanna. Hari pertama jokka makkeka. Hari kedua engka to mappabbotting. Hari kelima engka to maccerana. Hari keempat engka si tau mate. Tuli engka mani kesibukanna, gangkana de nappuasa. Sibole-boleta mappuasa nanti ini. Hari kedelapan, hari tarwiyah. Mappuasaki koro. Yang kesembilan, iyana puncakna ya. Hari kesembilan, wal yaumut tasi, al yaumul ladzi huwa yaumu Arafah. Iyena matu hari Arafah. Esso aga natuju matu ero? Essona Araba. Ye. Essona Araba. Magi naseng Nabitta, narekko engka to mappuasa hari Arafah, magi appalanna koro? Pura palettukangngi gurutta koe. Ya, gurutta Ustaz Jumrah. Makkeda yaddampengengngi dosana sitaung lebo-leboe. Nennia sitaung bennengnge pegau dosa 1 tahun yang akan datang. Yaddampengi dosana 1 tahun yang lalu. Ilawawi pegau dosa untuk 1 tahun yang akan datang. Makanya, yakkate-kate matu koe. Yakkate-katei mappuasaiwi hari kesembilan Zulhijjah. Hari Arafah asenna. Ye. Narekko de gaga puasata ero yolo-yolona ro, taggangkullengi mappuasa matu koe. Magai angke'na luar biasa. Jamaah yang dimuliakan Allah, ternyata menurut sejarah, ya, sejarah Islam ini, magi na malebbi ladde ero hari Arafah, ri sesena Pak Haji mengadakan wukuf. Kemudian wettunna Nabitta engka ayat turun, ayat paccappureng turun okko Korangnge. De'na gaga ayat turun monrina. Ayat terakhir turun dalam Al-Quran, tanggal 9 Zulhijjah. Ayat aga nero? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Al-Maidah ayat 3. Yene ayat turun terakhir, de'na gaga ayat monrina turun. Tanggal 9 Zulhijjah. Wettunna turun ayat e, mega sahabat macawa-cawa. Mega sahabat macawa-cawa. Tapi engka to sahabat terri. Engka sahabat terri. Ya, engka makkeda Pangulutta Umar terri, engka to makkeda Pangulutta Abu Bakar terri. Magi na macawa-cawa tauwe, kada, "We, sukkuni sellengnge. We, sukkuni sellengnge." Engkana ayat turun, napassukkuni sellengnge. Ye tosi ro sahabat ero tuli terri ero, itanai, "Magi muterri?" Makkeda, "Missemmo, turunni ayat e, ye, paccappurengngi, de'na gaga ayat monrina turun ero, berarti sukkuni sellengnge. Missemmo iyaro tanra-tanra makkeda macawe'ni tu nasalaiki suro Puang Allah Ta'ala. Macawe'ni nasalaiki suro Puang Allah Ta'ala. Macawe'ni mate." We, nappa makkaterre-terre sahabat e. Maccio to terri. Kede we. Tanda-tanda tu isyarat ye. Isyarat. Ye. Pada mitu di tomatoatta, narekko engka tomatoatta malasa, ko engkana isyarat tu biasa. Kedena, aja na musala-saleka na. Ko kan makkeda aja na musala-saleka, aja tasalai. Magi isyaratna itu. Demi tu makkeda melo na mate. Isyarat. Narekko engka to malasa kada aja na musala-saleka na. Iya. Berarti aja musalai. Engkana isyarat itu. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, wal yaumul asyir, yaumul adha. Iyaro matu hari ke-10, iyana riaseng ayyamul adha. Magi riaseng ayyamul adha, meloki makkaroba. Wenni allappereng, tapamegewi ello dongetta. Itarima tu doangnge kuro maturu. Mega tu wenni itarima doangnge. Wenni allappereng Idul Fitri, wenni malam Lailatul Qadri, wenni Asyura, termasuk ini malam Idul Adha. Okko toniro ipamege takabbereta. Mappamula pura mangaribi, okkoniro ipamege takabbereta. Takbirki. Ya, idi maneng. Iyaro ko takabbere de to napappada ko masiji to gora. Allahu Akbar, Allah. Aja mo tapakkoro. Okkoki bolata. Namu idi mi mengkalingi saddatta. Idi makkunraie mattengngangi ko dapuretta. Ya, de namagaga toli takabbereki. Ya, takabbereki sambil mappecok-pecok, sambil mannasu, de namagaga. Ye. Engka mitu biasa. Nasaba sibuk takabbere. Ai ko engka ana'na mewa ada. Kada ma, kada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakkenna tanai, ma, de, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Raja mo toli molli ka naseng. Sibuk ka takabbere. Mattengngangi takabbere, nolliki ana'ta, nolliki lakketta, atteki. Purami matu mette, mette makko nappa si lanjut kasi takabbereta. Iya. Jadi, ipamega takabbereta. Hari Idul Adha, ipamega takabbereta. Sampai hari tasyrik. Tellungesso purana matu alleppereng, okkoniro ipamega takabbereta. Ipamega takabbereta matteru. Magai angkanna ero tasbih, takbir, tahlil di situ, matanre ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ye. Matanre angkena ri sesena Puang Allah Ta'ala. Weddingngi takabbere, kan yasengnge takbir itu, takabbere Allahu Akbar. Weddikki, biasaki tapau Allahu Akbar saliwenna ye. Saliwenna bulang Zulhijjah, saliwenna muatu narekko naliwenni hari tasyrik, biasa ipau. Tapi silengengngi appalanna. Silengengngi appalanna takabbereki matu ye, sibawa saliwenna, ya, saliwenna bulang Zulhijjah. Makanya tapamega takabbereta. Ya. Engka tu pasanna pangulutta Nabi Ibrahim, wettunna purani siruntu Nabitta mammeraja, aga nappasengeng pangulutta Nabi Ibrahim, "Eh Muhammad, matu narekko lesuko, siruntuko umma'mu, pudangngi umma'mu." Makkada, pamegewi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, termasuk Allahu Akbar. Magai, makkeda enaro taneng-tanenna suruga. Taneng-tanenna suruga. Engka to makkeda la haula wala quwwata illa billah. Taneng-tanenna maneng suruga ero. Jaji, engka ro gadanna gurutta makkeda, sisengngi makkeda subhanallah, sipong, benengngi ebara ko lino. Sipong topao. Alhamdulillah, sitosi kaluku. Allahu Akbar, sitosi duriang. Ega pa tu taneng-tanetta. Jadi penai mega tateppu, penai mega taneng-tanetta. Mega taneng-tanetta. Onro egana appalang ilolongeng ketika menyebut asma-asma Allah ini, narekko matu hari-hari tasyrik ini. Jamaah dimuliakan Allah, esso alleppereng matu, iparingerangiki esso alleppereng, makanja tu narekko mappuasaki cinampe. Jadi narekko meloki malleppe, mappammula mappangujuki elena, degaga anre tamai. Degaga anre. Mappuasaki cinampe. Magapi nato manre, polepi malleppe. Iku meloi yacciori Nabitta, pole malleppe Nabitta, matterru gerei karobana. Nalope masija, nappa nala atena. Natunu atena Nabitta, iyaro olokolo nagerero. Iyenaro nakacca-kacca Nabitta nanrei sebagai buka puasanya. Iyenaro nabukang olokolo nagere. Jadi narekko melo accio Nabitta, pakkitoro maturo. Iya pa nato buka, narekko pura gere olokolota. Ada wa marejjing-rejjing apa tu nasaba assarapi ni gere. Assarapi ni gere karobae, kade assarapi napake buka. Iya, disunnatkan narekko taullei. Iya. Iko de tullei, iya manreki. Iya. Terutama tadi ini, engka tu keluhanna, engka beberapa jamaah, kedai, iya narekko melo kalau malleppe musti manreka yolo, anreki, anreki yolo. Ya ajana siapa tahu appalang talellung, renne talolongeng. Kedai marenne kaya narekko de wanre nappa kalau malleppe. Apalagi narekko sideppeka, ero pake parfum, melo marenne. Kaka tu ko pake parfum narekko lo malleppe meloki marenne. Ya. Engka biasa makkoro di? Ya. Tapi makanja. Lecarai. Lecarai narekko makkero. Narekko meloki mappuasa esso nalleppereng cinampe, itatang anrewe, iyolona subuh to manre memenna. Manre subuh memenni. Manre subuhki. Iko manre subuh kan namanya makan sahur, biasa muki manre sahur, makan sahur. Iya. Ka mabburasaki matu kro di? Anre memenni burasa. Ya. Iko manreki burasa dua sio. Nappa minung teh dua kaca. Ai, dena. Dena to marenne. Bunceni. Jadi manre memenni yolona subuh. Laoni massempajang subuh, dena nato manre matu morina. Dena to manre. Laoni masiji malleppe maga. Yepa matu nato manre, polepi malleppe. Ya. Narekko poleni malleppe, weddinni buke. Aga yaseng buke? Ya, bukeni. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, ini adalah sunat. Sunat-sunat mana ero? Kemudian, cemmeki esso alleppereng ero. Pekkoniana, itu yasengnge cemme, mega rupanna. Tapi iyepa ne akkeappalangi narekko manniaki. Narekko cemme biasa mi de to mannia, de to gaga appalanna. Meloki patanre angkena cemmeta to mannia. Pekkoniana. Wakkatta cemme dio sunna alleppereng karoba nakarana Puang Allah Ta'ala. Nah, iboloni watakkaleta, kanan dulu tiga kali, baru kiri tiga kali, baru kepala tiga kali, baru keseluruhan. Marica maneng watakkaleta. Ya, jadi manniaki, tengngerangi mannia. Wakkatta cemme sunna alleppereng karoba nakarana Puang Allah Ta'ala. Pada narekko dio wajiki, sininna watakkaleta nakenna maneng wae. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, setelah itu baru mappakeki pakeang, iye menenna pakeatta, iye makanja-kanjae. Iko engka pakeatta baru, iye barue. Ya, iye memenna barue. Ya. Saya pribadi sudah menyiapkan pakaian. Pokokna meloka pake makanjae. Nah, idi manengngi, engkana tu kapang pakeatta pura maneng ipangattai di? Kadai, matu melo pake malleppe. Magi akkacio roko Nabitta. Iye Nabitta engka pakeanna, iye pa napake narekko lo malleppe. Weh, pokokna teppa magaga metto rita magai, itu pakaian khusus untuk lebaran. De napake Nabitta untuk hari-hari biasa. Allepperopi nappa napake. Ya, makkotori matu idi. Makkoto. Tapi iko rane ka jasa. Itu jasa itu waju toli-toli. Makkoro di. Ya, i motor toli pake kasi idi. Aero makkunraie. Imi tu makanja. Idi makkunraie, makanja narekko pake makkoe. Makanja makkoe, pake pute. Ya. Itu narekko loki tana Ara, dua mi pakeanna makkunraie. Narekko tania pute, bolong. Pute atau bolong. Ya. Magi narekko iparengngerangi, itu narekko tolo malleppe, de to melo pamer. De to melo pamer. Karena nappitangngi jero, nappitangngi waju kanja'na. Iya. Waju kanja'na. Gangkanna matanra makkeda, iye to sogi ye. Magi nasaba engka ro pakeanna. Jadi itu narekko tolo malleppe de to melo pamer. Makanya pakeatta pakeang untuk makkunraie. Ya, pakeatta yang putih-putih lah. Putih-putih atau hitam supaya disunatkan seperti itu. Kemudian untuk laki-laki makanya narekko to pake minyak wangi atau parfum. Yang penting ero parfum ero tania to parfum barasing tau e. Engka tu parfum barasing tau kusideppeki. Untuk perempuan, de nisunnakeng. De nisunnakeng. Narekko meloki pale pake parfum di makkunraie, iyaro parfum de nabbau. Parfum aga ngarenna ro di? Ya, parfum de nabbau. Ya. Wettunna idi mi bang memmaui, de nemo tauwe. Magi tidak disunatkan bagi perempuan memakai minyak wangi. Tapi untuk idi laki-laki disunatkan. Kemudian selanjutnya disunatkan Narekko loki malleppe matu, lengngi yola lisu, elo jokka, lengngi yola lisu. Ya, disunnatkan seperti itu. Narekko umpamanya, iye, yola kue, iye matu kullesuki, lengngi ro babangnge yola lisu. Disunnatkan seperti itu. Magi nakkaro? Supaya banyak yang menyaksikan kita. Itu narekko esso allepperengngi, bennengngi pakkita mata, dibuka pakkitatengngi, engka manengngi malaika'e majjijireng untuk menyaksikan siapa-siapa yang pergi lebaran. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam nappatu-patukangngi tauwe essona leppe, lokka manengngi malleppe, tanpa kecuali. Tanpa kecuali. Namo anak-anak, namo tau maga senna, tau matoa, namo makkunrai maddaruleng puleng, jokka tokki malleppe, demi nalo massempajang. Ya, demi nalo massempajang. Jokkami maringkalinga, maringkalinga katobba. Onro napentingkanna Nabitta, loki malleppe essona leppereng. Magai? Hanya satu kali satu tahun, yang namanya Idul Adha. Idul Fitri satu kali satu tahun, wekka domi malleppe sitaung. Magana ero wekka domi sitaung, namo ero makuttu to. Nah, engka tu biasa parisi makkoro di. Akkadai, sunna'mo, namo de to malleppe. De to nicallangi, tanda-tanda tau kuttu asenna itu. Nappitangngi akuttungenna tauwe. Narekko alleppereng lagi, de nalo. Tau kuttu ladde na itu, ese'na kuttue. Aga je ese'na kuttue ro di? Kuttu kuanrat asenna. Kuttu kuanrat. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah, idi maneng ki hadir, jangan sia-siakan ini tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah ini. Tabe, engka mopa wettu makkokkoe. Hari ini hari keempat, 5, 6, 7, 8, 9. Engka mopa wettu. Engka mopa wettu ye, nawerengngi Puang Allah Ta'ala takkatte-katteiwi, tattongeng-tongengi makkamala madecengnge. Amala-amala sunnat, apalagi amala-amala wajib, sempajang wajibta, dan sebagainya, tapakanjaki laloi dalam hari-hari yang ke-10 ni. Mudah-mudahan, ya. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita semua. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala apanginringeng, itu yasengnge pakkasia tabe, ipassa-passa pa tu aleta. Yasengnge ibadah, le passa-passa pa aleta. Ai takkada, ai, depi ga macenningnge. Kan magi depa tau mappuasa, kada depi ga malunra'e. Ai, narekko ipura macenningnge nappa tatajai, dena. Dena to mappuasa na to mate. Nasaba iyaro yasengnge pakkasia ipassa-passa pa aleta. Pada mai tu mangaji, iko de tapassa aleta mangaji, de. Pada mai tu lo masiji, narekko de tapassa aleta lo masiji, de. Aja kadai, macenning-cenning pi atiku nappa ka lo masiji, dena. Dena to lo masiji na to mate. Magi? Nasaba ipassa-passa metto pa aleta. Seluruh ibadah, seluruh ibadah, ipassa-passa maneng pa aleta, ipassa pa. Itu narekko ipegau'ni matu, ipakanjakini, okkoni tu ilolongeng lunra'na, cenninna yasengnge pakkasiwiang, narekko maddibolani, mabbarakka'ni pakkasiwiangnge, mancajini, iya, mancajini anrena batitta iyaro. Pokokna dena na manyameng nyawata narekko dena ipegau, berarti mabbarakka'ni pakkasiwiatta. Sama dengan puasa ini, narekko manyamengni pappeneddita matu tuli mappuasa, insyaallah ilolongenni tu barakka'na yasengnge pakkasiwiang. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena sekali lagi, mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala kekuatan, nawerengngi Puang Allah Ta'ala hidayah, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenniati untuk nanti ini kita semua mulai hari ini dan kemarin-kemarin ini sampai nanti hari ke-9 kita berpuasa. Kemudian tanggal 10, enaro matu ipakanjaki sempajang-sempajang sunnata, terutama sempajang lepperetta. Kemudian setelah itu, bagi masagene, engkaki melaksanakan yang namanya berkurban ri sesena to masagene. Mudah-mudahan apa yang sampaikan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.